Dumelang, welcome back and thanks so much for joining me. Lesogana la mengwaga 25 la go tšwa Mozambique National wa bitšwang ka Armindo Jacqueline who is o confessitše gore ya ke yena thuntšitšeng ya DJ Warwick Waras Stock matšatšinyana go feta gomme ka morago ga fao Rose Freele go mo thuntša a fetša sepele a boela morago a tšhentšha diaparo tša di apereng a apara di overall a ya go confirma gore ka ba e le gore ka nnete ho ile ka ge e le gore o ba tshepišitše 25,000 gomme a fiwa yona 25,000 a e tshepišitšeng ka morago ga gore se a se dirileng se phethagetše gomme ge a fetša a tsamaya a tšhaba gomme CCTV footage e mo tšweleditše gore ke yena ebile o bonagetše ka morago ga dilo tšeo mafelelong a hwetša sa re wa tšhaba jwale monno ka gobane yena ebile ke kgalaso re ebile o ganeditšwe le peile ka morago wa go dira bopelompe jo a bo dirileng batho ba bantši ba re ba bona o ka re lesogana le sa le lennyane ebile o innocent a ka se dire dilo tša mohuto gomme dipelo tša batho di hwile dipelo tša batho ga di sa phela batho ba bana le dipelo tše mpe ba ka go dira ntho e leng gore o ka tshepa gore ke yena o se ka ba tsewele o tshepile motho ka ge e le gore o ka tsebe se yena a sa naganang ene o gopole gore o tšwa kae Moza a re tsebe gore o fihlile jwang ka mo le gona 25,000 eo o kile a e swara na o gopola gore mohlomongwe ke tšhelete ntši e leng gore a ka kgona go dira dilonyana tše di mmala ka yona o tlo no re ga e swara a bona gore ae e yona tšhelete ke šo gore e fedile kgale December e kena ko dilo tša ditše ba re se diragala ke matšatšinyana a fedileng gane jale ke nagana gore e fedile o lebagane le molato wa dilo tše e leng gore gabetse be a sa kwešiše gore o dira eng so o swerwe batho ba bantši ba bona o ka re a se yena go na le mo ba mo tšweleditšeng gare ka di-dreadlocks tša gagwe ba bontšha gore ke yena mara ba bangwe ba re ba bona o ka re ga se yena so tšo tlogelang go dira batho dilo tše dimpe bophelo bja motho wa botle gabedi bo tla ga tee ke tšona tšeo tša tee borase re o robale ga ka kgotso re tla phela re go gopola ebile re duma tšeo beng o di tšweletša ka ge e le gore be di tloga di kgahliša o dira tše e leng gore ke tše di botse